Well, again, good afternoon. No? Today is about December 12, no? Friday, December 12, Friday. Again, here, no? There, again. Kani show exclusive gini ya. Mo usa ra gihatag sa ko as master nako. Usa ra gid tawo no. Mo nang iko ko sa mama. Jesus mani lang ni tawo na mo agi no nya. Usa no. So here again today it's about 19 treatment sessions. Sunod no, sunod 19 treatment sessions. Again, the goal nito is about the honey, no? Ay, ani no? Wala pag in the whole world again. Please lang, no? Makatabang mo sa inyong countrymen. If you're European, if you're American, British, no? There you are, no? So, 5 minutes, no? Treatment sa young hand, sa young foot, by which 5 minutes, okay? So, nakaabot mo ito siya. Karon is about tension train, ha? There you are, no? 19 treatment session, day or episode, no? December 12, 2014, Friday. It's time for the viewers, no? Again, it's time for the viewers to decide, no? Naabot na gid ang ako ang ipaabot ni Kuya Juan, no? So, again, muli no, sa PayPal daan 25 persons akong giduol but wa gid makuha no. Again, di na po ni ako madatanan no. I'm not di ko Ginoo no. Again, I'm just only human being. Then muna nga di na po ni master na ko ni mga electronic no, by which ako na ning kamo to ako ngito ang gamay but again ako ra gud no ay na gud ni puro no. Again, mahingo ko mutabang ko again every rules there's always be an exemption no. So again, si Cho tanawa karon no. Here ako ipakita nimo this is 19 treatment nya ako nang giunan ang pamilya nga naagi ni mga yun-ani no nga here again tanawa here so again ang muuna ni diri ang proximal dayon distal no nya karon ni distal na bot nan duha pa na again makasabot na po si Cho gamay no kay nakuan man ang iyahang comprehension mo ning right stroke please no ug musagit man ikaw og lalaki man gina stroke no di ginas la kadawat mo na dili nila makuha ang imong kuan labi na musagit ka kay mao na di man sa kadawat because kitaas man ni kuan ang lalaki mabitaw ang lalaki ang mga babae mga bit yang asawa mga bit mo patay gid ang lalaki ana na paghimos Ginoo no again here mo na ayaw gid panguna no okay here again gibagay-bagay ra gini so there you are no again nilihok na so ni recover na no again diin man nga machine meet in Cebu City no there again sakit niya again sa unsa pa kung isulti nimo every time no the skin tanawa ra gud ang skin kanindot na kayo no again nindot na kayo by which nakasupply na siya blood no mo ni recover again unsa man ni siya so stress test no mo ni siyang Arwin ergometer no grabias Arwin ka kuan no again sa study no sa lungs no sa inyo hargi America no sa inyo ni from the doctor Aaron Waxman no from the director of pulmonary vascular diseases program at MGH and NIH no again makukanha no so here muscles require oxygen stay active no to produce carbon dioxide as waste products no then the lungs take oxygen from the air and allow the blood to absorb again blood no mo lagi na why kuan sa Ginoo basta makasabot lang ka no again from the Mayo Clinic from America exercise stress test here no during an exercise stress test before start no strictly patches electrodes and EKG no the blood pressure cup is place your arm no mao parihara gid yapon mi no you open begin slowly walking on the treadmill o walking why basketball walay goat no mo ni ayon ni stationary bike at the test progress spread the incline no pataas pasakaon na kadaan mao na namoy tension or resistance wala mo na nga sakit mo no again so here the stationary bike no here the resistance increases as the test progresses making harder to pedal that's it yeah here again how many times yeah there you are moderate to severe chest pain shortness of breath mo na itong gibantayan mo nang nindot na kay itong ako lagi siguro yung tao nga makapahatag sa inyong o kanang wapag lagi gigawas ana gift by God lagi ni here no certain changes of electrocardiogram abnormal rhythm dizziness mo na gibantayan na to mo na kompleto sa no the goal is to have your heart work hard for about 8 to 12 minutes then kang harsat is about 1 hour continuous without stopping twice a week then kung ano every 5 minutes is the water station no? By which 14 years in study and research no again mo ni pinakasakit nako no karon nangabot na nga tong ikuan na no so here asa man ko nang website matanaw diri ko na sa Rick Studio this is from London and YT
game support, no? Mao ni bag-o ron, mao ni bag-o, mahatag sila monthly and lifetime, no? YouTube sa Susan, George from Freedom, then Larry Page from Google, Facebook, Mark Zuckerberg, then Film Section and Zoom in the TV. Again, I have the problem today, no? Dito tarog bangko, so here, no? Dito tarog bangko, here, the bank, no? Yan, what you said, no? The PayPal, yeah, for the PayPal, you are all in America, no? Unya, gihabi din ako gibase sa inyong mind setting. Again, mo text ko sa ihang nurse nga I'm ready na. Gigamit ko ni effective jud kayo by which karon nasakitan ko, no? Here, the PayPal, yeah. So you have here 7 days. Then, as what you said, freedom, nagpadamo here, no? Again, monthly, the dollar, so. Again, mo gini gipaabot sa ako mga countryman, by which dili para ako ha. Para ni sa kuan, mabitan ng daghan invite, magpabilin ako Cebu, no? Here, from the American Heart Association, there you ano, wa gid ko gikuan na mao lagi na kanara by law kay kiha ko sa kato ni gamit ko electronic billion by which gikuan na ko sa Google ang ako alang karon. Please, no? In every rules mo lagi di ko kakuha kay sa PayPal naman siguro direct line nga masud diri sa bangko by which no mapakita lang gid nako, no? Mao nang wa pagid kay mo tuo nya sakit biya ha. For 14 years ko ni making niya maundang manggod ang ako ang himo nga katong akong training program so here, no? Kinsa man lagi na man awa yung doktor kung kinsa kay na akong papa namatay taon kay dituo siya sa katong uniform o puti. May which nga unsa ni tabo, no? Here, og ebidensya hay lang kompletos evidence, no? Na 1 hour 2 times a week, water station 5 minutes kay ngano gistadihan po na sa Boston ang kana ilang 1 to 3 kilometers from Asia, then 5 kilometers on Europe and America wise because of the climate. Ano no? So gistadihan ko palit tan-awa na gasunod gid ang Facebook man ko na July 3 to July plus 2013. Then sa YouTube is about December 19, 2013 by which 150 persons kung giduol usar gid nakataw si Tigli ra gid no. Ang tagaan po na ko siya share lagi anak sa inyong giingon kay dili ko ni dinaw no. And then after that, ultimo gay itong kanta nga kang kuan nga it must have been love dili pakuan sa YouTube kay grabe ka intellectual property patented ano mao to how many nakakita ang YouTube which 1 month after gitagaan na taniya og kuan no 65% share no. Then mao na naabot na to Google, that's July pod, and then nangabot mao na tanan nga website ha. Again mao na tanan nga website and which karon ang una na mahatag man kuno si Freedom, no? Again, napada niya by which wa na ko ma-receive. Again, by which wa na ko ma-receive mo lang wa katuo wa magsilbi ang ako ang kanang helping my neighbors by which wa gid no. Again, ani ka unique, adi ko mo blame no nga politics diri sa Cebu kay kinsa may nag-educate nila no. Mao na atong pangutana dili ta ka blame kung kinsa nag-educate mao na no. So here og experience lang na tanan kan show lagi so here no bag og haircut. Again, magsagit-sagit siya kay 1 year and 2 months down no. Nya karon amo goal adto ni layo. Again, among program pagid ani by 21. Adto na Miss Jollibee no. Jollibee is the only one country nga food lang to iya kini ako is about health no. Malagi na naihiro nga mo kuan atong pipitin siya nga katurang iro no. Again, if you are the malagi na dili man how many miracles pa matod pa ni kuan. You can shoot my body but not my dreams no. By Hearty, how many miracles pa duula ko ni mga tawhana by which karon nahurot na gid lang dopamine mo to si Bustrad naningil na sa iyang 1,000 by which nga ako asa the weight ko nya mind setting no guba gid tanan. Again, guba gid tanan. Please if you are really help the people ya. Again, mo ko problema ako lang problemahan ako mama no. Kay magid make out pot lang electric no. Again sa kong brother no katong muhang Citibank wa na mabayad no. Again, it's up to you nya wa na buka mo tawag. I don't know. Again, dili ginilalim akong gibuhat kay by which sa Ginoo gini ako tanan then sa especially for the poor mao lagi na sa Angelina Jolie siya maka-ambassador for the goodwill sa United Nations mangutan na niya ta no. Again, thank you.